Aasaq juulip qaammataani angut 19-inik ukiulik naamaarnerup kinguneranik toquserineqaraluarpoq. Angut 22-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni qaammatit marluk qaangiummata tigummigallagassanngorsarneqartoq suli tigummigallarneqarpoq. Han er sigtet for drab, men hvorvidt vi ender med at rejse tiltale for drab, det Toqutsisimasutut pasineqarpoq, qanorli toqutsisimasutut pasineqarluni unnerluutigineqassanersoq oqaatigisinnaanngilara. Politiit paasissutissat pissarsiarisimasaat tunngavigalugit tigummigallarneqaannassasoq aalajangiussimavarput. Qaqortumi politiit ilivermik septembarip 13-ianni qaqitsipput. Paasissutissat nutaat aallaavigalugit unitsiinnarsinnaannginnatsigit qullersagut suleqatigalugit paasiniaaffigalugillu akuersissummillu peqqaarluta timaa qaqissimavarput. Taava Danmarkiminngaanniit toqusunik misissuisartut tikisillugu. Politiit toqusoqarsimatillugulu misissuisartut misissuinitik tamaasa naammassereeraluaraat misissuinermi paasisat maanna oqaatigineqarsinnaanngikkallarput. Det kan jeg ikke udtale mig om nu. Tamanna massakkut oqaaseqarfigisinnaanngikkallarpara. Tamanut saqqummiunneqartinnagit eqqartuussiviup siulliulluni paasissutissat pissarsiarisussaammagit oqaluttuarisinnaanngikkallarpara. Pasineqartoq toqumik kingunilimmik persuttaasimasutut imaluunniit toqutsisimasutut eqqartuunneqassanersoq politimesterqarfimmiit siusinnerpaamik sisamanngorpat aalajangiiffigineqassaaq. I løbet af ugen og tale sammen med politiet fra Qaqortoq. Qaqortumi politiit sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani oqaloqatigereerutsigit ataatsimoorluta qanoq unnerluussisoqassanersoq aalajangiunneqassaaq. Qanoq pisoqarpiarsimanersoq aamma qulakkeerniarneqarpoq. Vi skal have helt styr på detaljerne i sagen, før vi Pisut tamaasa qulakkeerusuppagut pasineqartup eqqartuussivimmut tunniunneqannginnerani.